Parlamentu Nasionál sujere governu tenke halo investimentu boot iha setór agrikultura hodi ajuda ekonomia rai-laran. Membru Parlamentu Nasionál, Deputada Cristina Yuri Rebelo hato'o asuntu ne'e sesta-feira loron 31 fulan Maiu tinan ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia parte preokupa tanba alokasaun orsamentu iha Orsamentu Jerál Estadu OJE 2024 ba asuntu ekonómiku ne'e ki'ik liu, pursentu 7 de'it. Nune'e deputada husi bankada Fretilin ne'e dehan difisil tebes atu hadi'a povu nia moris ho alokasaun orsamentu ne'ebé ki'ik. Ha'u haree husi notísias balu ne'ebé mak fó sai kona-ba ekonomia globál, ke iha mós nia impaktu ba ekonomia iha Timor laran tomak. Iha ne'ebá hatudu projesaun ba ekonomia ba ita-nia produtu internu brutu reál, ke hatudu momoos katak talvés nia projesaun bele tun tan ba 7%. Mezmu ke iha projesaun balu hatudu katak sei sa'e fali ba 4% iha 2025. I ha'u haree fila fali ba ezekusaun orsamentu ne'ebé mak halai ba asuntu ekonomia i dezenvolvimentu, ha'u hakarak lee relatóriu ba ministru, triste tebes haree ba ezekusaun husi fulan Janeiru to'o Marsu. Ke maioria parte hatudu katak ezekusaun foin husi 1 to'o 19, balu 1 to'o 5 i balu até zero. Ha'u foti de'it ezemplu, señór ministru. Asuntu ida ke ita ta'uk orsamentu maka'as tebetebes, ke ita halai ba petrolíferu. Ha'u foti ezemplu husi Ministériu Petróleu i Rekursu, ne'ebé ke nia programa hakarak atu ko'alia kona-ba hidrolizasaun rade, asegura gasodutu atu mai Timor, i depois implementasaun projetu Tasi Mane na Costa Sul, nia implementasaun to'o fulan Marsu ne'e foin mak 1% de'it. ANPM de'it nia ezekusaun 0%, ne'e la di'ak saida. Karik Ministru Petróleu simu fali ba saida. Enkuantu deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos husu governu tenke investe iha setór agrikultura, nune'e bele hasa'e produsaun iha rai-laran, ao mesmo tempo bele hadi'a ekonomia ne'ebé sustentável. Presiza ita halo investimentu iha área agrikultura, ita tau osan ba agrikultura, hadi'a irrigasaun, hadi'a oinsá hasa'e kapasidade produsaun iha ne'ebá, medida saida mak ita atu haree. Karik iha anteriór iha fó atensaun ba iha agrikultura, tau iha kondisaun infraestrutura iha kraik. I ita fó kondisoens ba ita-nia agrikultura sira, ha'u sente katak foos mós folin la sa'e. Maibé ita labele haluha katak ita dependénsia ba importasaun. Maibé iha mundu globál, foos folin sa'e iha fatin-fatin, iha nasaun balu ke balu atu labele fa'an foos sai. Jadi presiza ita haree fó kulpa de'it governu tanba de'it foos folin sa'e, folin sa'e, maibé ita la fó solusaun depois oinsá atu haree ida. Tanba ne'e ha'u husu kolega sira, mai ita iha Orsamentu Jerál do Estadu 2025 nian, ita fokus ba agrikultura, tau osan ba agrikultura, fó kondisoens ba agrikultura para leva kapasidade para labele ita maka tinan ba tinan, ko'alia mak foos, foos, foos. Entretantu, tuir dadus husi Banku Sentrál Timor-Leste, kresimentu ekonomia Timor-Leste tun ba pursentu 2,3 iha tinan 2023. No iha tinan 2022 iha pursentu 4. No kresimentu ekonomia tun tanba afeta husi atividade ekonomia ne'ebé la'o neineik liu, no mós tanba despeza públika tranzisaun polítika. Maske nune'e, Banku Sentrál prevee katak kresimentu ekonomia Timor-Leste sei sa'e ba pursentu 4,1 iha tinan 2024 to'o tinan 2025, tanba akompaña husi presaun ba hamenus inflasaun no poténsia fiskál ne'ebé estavel. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.